kolmapäeva öösel on vähese pilvisusega sajuta ilm. Sooja on 9-12 kraadi. Päeval on vahelduva pilvisusega olulise sajuta ilm. Õhusooja on 14-16 kraadi. Neljapäeva öösel on enamasti selge kuiv ilm. Õhutemperatuur on 7-10 kraadi. Päeval on vahelduva pilvisusega sajuta ilm ning sooja on 13-14 kraadi. Reede öösel on pilves selgimistega ja sajab vähest vihma. Õhutemperatuur on 9-12 kraadi. Päeval pilvisus hõreneb ja ilm on peamiselt sajuta. Sooja on oodata 12-14 kraadi.